Her gün içiyordum sonuç itibariyle. Her gün bir paket civarında içiyordum yani. Aslında sağ akciğerinde bir kaviter, yani içi hava dolu olan bir lezyonu vardı. Hızlı yayılan bir tür olduğunu da öğrenince bir belirti çok hissetmedim. Sadece öksürüğüm vardı, soğuk algınlığına bağlı bir öksürük vardı. Göğüs hastalıklarına gittim. Göğüs hastalıklarında bir işte ilaç tedavisi uyguladılar. Bir hafta sonra kontrole gittiğimde iyi güzel geçmiş falan dediler. O vesileyle ama gene de bir göğüs cerrahisi görsün dediler. Erdal Hoca'nın ismi verildi. Aslında sağ akciğerinde bir kaviter, yani içi hava dolu olan bir lezyonu vardı. Bu lezyon daha çok iyi huylu bir şey düşündürüyordu. Tekrarlayan enfeksiyondan dolayı onu alalım, hem emin olalım hem de tedavi edelim diye düşündük. Bu şekilde ameliyata aldık. Tek delikten Watts yöntemiyle yapıyoruz. Binali Bey de bu şekilde. Öncelikle kitleyi aynı yöntemle çıkardık. Kötü huylu gelince de lobektomi ameliyatını, yani kanser ameliyatını da yine aynı delikten, aynı tek delikten 3-4 santim kadar bir delikten devam ettik ve tamamladık. Birkaç saat sonra Erdal Hoca geldiğinde ondan öğrendik ki ameliyatı yaptıkları zaman kötü huylu olduğunu görmüşler ve sağ akciğerin 1/3'ünü, bir lobunu almışlar, alt lobunu. Bu yöntem hastalara daha az ağrı veriyor, daha az kas kesildiğinden dolayı genel durumu daha az bozuluyor, daha kısa süre hastanede kalıyor. Hastaya ameliyat esnasında kan vermek gerekmiyor. Ameliyat sonrası dönemde ağrısı az oluyor, hareket kısıtlılığı olmuyor. Daha erken toparlıyor, işine, normal hayatına daha erken dönebiliyor. 2 ay oluyor sanıyorum yani. Sağlığım yerinde çok şükür. Geziyorum, tozuyorum. Sigarayla olan arkadaşlık ya sıkıntılı bir şeydi yani. Keşke hiç olmasaymış.